Daily o diforjora berenya nokhormani lama o thata ibis mahimdra phai nam kora gari lama no kalaijak dam kari haiklai. Omo nuguyang o gari rongni bisingo kaisa o bwkaya kari auto banyo berenya nokhorka. Auto wala bo ang bai baksa thangga hinai ang bini auto bara riya ani simi ranai hinai samani auto wala ano bus stand o tiklai ranai hinai saka. Bus stand o sabse pele life insurance hijak nugui ang bujikha oro bus kana skang life insurance ma khaye hinai. Life insurance najagya ongoi buma bwsano bus o kareliya. Tangui oma hinai wansuk tongmani no bus uklogo devi sijak nugui ang saimangka o bus khoroksa chwla devi mungni si hinai. Ulo lama o khoroksa sikla no nukha harakura last cycle bai kosto khai buni sikang thanai hinai tongmani devi bus bai uklogo khibi kalangjakha. Bo saimiyaku je jagao bo ladies mang first ongo hinai chwla khoroksa bo kwsak gamsa bai khaju khai sikang lai thangka. Daily ni bororok asake lasi bai liya osibo lama kinaro si photo rok thei rbai siu yoga rokni yoga bui nogo si khayo lama ote khaiba. Belai gari mang bangkha kisa nature bai bo malanya nango hinai wansuk tongmani 10 nak ni boot nugui ang saimangkha oro 10 ta chwla nak borongni nagin no rutugu hinai. Ulo ang 10 ta ni bisingo 2 ta nak ni ukluk thangui naimani borongno andra gundra hammani nukha.